Alþingi samþykkti í dag að greiða allt að 75% af launum starfsfólks fyrirtækja sem lenda í vanda vegna útbreiðslu kórónuverunar. Veiran setti svip sinn á atkvæðagreiðslu á þingi. Yfir 400 smit hafa verið greind hérlendis, skilyrði fyrir greiningu hafa verið hert vegna yfirvofandi skorts á sýnatökupinnum. Landspítali fékk gefinns 15 öndunarvélar í dag og fær 5 til viðbótar í næstu viku. Smituðum fjölgar hratt á Spáni og yfir 1000 hafa látist. Öllum hótelum landsins verður lokað. Ekkert smit hefur greinst í Wuhan í Kína í 2 daga og í Kaliforníu hefur verið sett á útgöngubann. Skólastarf í framhaldsskólum fer nú að stærstum hluta fram í gegnum netið. Það leggjast allir á eitt til að láta þetta ganga upp, segir skólameistari Borgarholtsskóla. Í fréttatímanum fylgjumst við með því þegar sendibúnaður festur á hreindýr austur á Vopnafjarðarheiði. 20 hreindýr hlaupa nú Austurland með rafrænan búnað hálsinn. Gott kvöld. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV 2 og RÚV.is. Alþingi samþykkti í dag lögum greiðslur til fólks í skertu starfshlutfalli hjá fyrirtækjum í rekstrarvanda vegna COVID-19 faraldursins. Sigríður Dögg Auðunsdóttir fréttamaður á Alþingi. Sigríður, hvað þýðir þetta? Nú, þetta þýðir í raunin það að næstu 2,5 mánuðin að minnstakosti mun ríkið greiða alltaf 75% af launum fólks. Nú, þeir sem eru með alltaf 400.000 krónur í launa mánuði halda óskertum launum, en Alþingi samþykkti líka í dag lög greiðslur til þeirra sem eru í sóttkví. Atkvæði greiðslan í dag fór fram með sérstöku sniði því vegna skilyrða 2 metra fjarlægð milli fólks á vinnustöðum fór einn og einn þingmaður inn í sal í einu og greiddi atkvæði. Lögin eru hluti af fyrsta aðgerðapakka ríkisstjórnarinnar sem kynntur var fyrir 10 dögum en frekari aðgerðir hafa einnig verið undirbúningi. Hluta bóta frumvarpið felur í sér að fram til 1. júní geta fyrirtæki sem verða fyrir samdrætti vegna faraldursins samið við starfsfólk að lækka starfshlutfall í 25-80% starf. Ríkið myndi greiða bætur á móti lægri launum en að hámarki 700.000 á mánuði. Þetta þýðir að starfsmaður sem hefur 400.000 í laun nú og fer í 25% starf héldi óskertum launum en 300.000 af þeim kæm úr ríkissjóði. Laun umfram 400.000 skerðast eftir því sem þau eru hærri. Sá sem með 600.000 í laun lækkar í rúm 490.000 og sá sem með 1.000.000 fær 590.000. Færi starfshlutfall í 50% fær sá sem með 600.000 530.000 og sá sem með 1.000.000 fær 700.000. Þetta nær líka til þeirra sem eru sjálfstætt starfandi. Lögin gilda afturvirkt til 15. mars en Vinnumálastofnun heimilt að óska eftir upplýsingum frá atvinnurekanda hvers vegna samdráttur hafi orðið í starfseminni. Talið að kostnaður ríkissjóðs geti numið 13-20 milljörðum. Þá eru einnig samþykkt í dag lögum greiðslu launa til fólks í sóttkví. Þau gilda til 1. maí og felaði í sér að atvinnuveitendur geta sótt frá ríkinu endur greiðslu launa þess starfsfólk sem ekki getur sinnt vinnu vegna sóttkvíar. Nú, velferðnefnd hefur verið með þetta frumvarp til meðferðar frá því að það var lagt fram fyrir vikunni og hjá mér formaður nefndarinnar, Helga Vala, heldur að þetta sé nóg? Já, nóg. Þetta frumvarp sem kom leit út fyrir að vera tiltölulega lítið og svona saklaust en eftir að við unnum það í nefndinni þá þetta líklega stærsta aðgerð sem verður farið í núna í þessu átaki. Þetta til þess að koma veg fyrir umtalsverðar fjölda uppsagnir á vinnumarkaði og ég held að það hljóti að vera það sem við stefnum að reyna að grípa sem flesta. Nú áttu þið mikið samtal við launþegahreyfinguna og atvinnulífið, kölluðu þau eftir einhverju fleiru en þarna kemur fram? Já, þetta eru auðvitað ólíkir hópar. Sumir eru launþegar, aðrir eru sjálfstætt starfandi, listamenn, námsmenn, við tölum við alla þessa aðila og jú, auðvitað alltaf hægt að gera meira. En við urðum sérstaklega og við í nefndinni lögðum sérstaka áherslu á að passa þá sem að hafa lægstu tekjurnar. Og svona reyna eins og við getum að verja sérstaklega þann hóp auðvitað verða allir fyrir einhverri skerðingu. Þetta þannig ástand. Takk fyrir þetta.
Nú talsmenn launþega atvinnulífs eins og forstjóri Vinnumálastofnunar eru sammála að frumvarpið sé tímabært og nauðsynlegt. Það gerir sér engin í rauninni grein fyrir hversu margir komu til með að nýta sér þetta úrræði en telja þó að þeir geti skipt tugum þúsunda. Þetta mjög mikilvæg efnahagsaðgerð og mikilvægt að tímasetningin sé nú því að henni ætlað að hafa áhrif á þær uppsagnir sem að verið að undirbúa og að fyrirhugaðar næstu mánaðamót. Ég held að það sé ekkert launungamál að þegar að tekjufall fyrirtækja í ferðaþjónustu til dæmis á bilinu 90-100% og störf í ferðaþjónustu og tengdum greinum 25.000 að þá ljóst að þúsundir manna munu missa vinnuna tímabundið. En við lítum á þetta sem tímabundið áfall sem að varir í nokkra mánuði. Það sem vakti fyrir okkur þegar við þrýstum á þetta frumvarp var tvennt að komi veg fyrir uppsagnir og að halda ráðningasambandi í gegnum þessa krísu sem við erum í núna. Það sem er mikilvægt að hafa í huga núna að lögin afturvirk til 15. mars. Þannig að fólk getur sótt til mánaðamóta, þannig að það þarf ekki að sækja dagurinn sem umsóknin kemur skiptir ekki öllu máli. Þetta samkvæmt samkomulagi atvinnurekenda og launafólks. Þannig að atvinnurekendi geta ekki tekið einhliða ákvörðun að lækka starfshlutfall, heldur þarf það að gerast í samtali og samræði. Nú geta fyrirtækin farið að skoða stöðuna hjá sér hvert fyrir sig og segja hvað þeir þurfa að gera og til hvaða ráðstafana þeir grípa næstu vikum. Vitið hversu marga þið vona að fá að skrá? Nei, ég veit ekki, það mjög erfitt að spá fyrir það. Einar sem ég nokkuð vissum að þeir verða mjög margir. En fólk að tala 10.000 og allt upp í 30.000. Ég vona að það nú ekki svo slæmt en ferðaþjónustan telur svona í kringum 23.000 manns og hún náttúrulega augljóslega að verða verst fyrir þeir barðin núna strax. Nú dómsmálaráðuneyti hefur tilkynnt að frá með miðnætti í nótt verður einungis íbúum frá EES og eftir ríkjunum heimilt að koma til landsins og landið verður þá lokað öðrum. Nú Íslendingar geta áfram ferðast innan Evrópuríkjana en þó aðeins til þeirra landa sem eru ennþá með opin landamæri. Evrópusambandið kynnti á þriðjudaginn ákvörðun sínum að loka ytri landamærum sínum og Schengen-svæðisins í 30 daga í því skyni að draga úr útbreiðslu kórónuveirunnar. Íslendingar í Schengen og stóðu frammi fyrir því að velja að fylgja ákvörðun ESB eða ekki og geta þá ekki ferðast til Evrópu. Bandaríkjamenn hafa þegar lokað sínum landamærum fyrir ferðamönnum fram undir miðjan apríl. Dómsmálaráðherra segir að hagsmunir alþjóðasamstarfs Íslands hafi vegið þungt í þessari ákvörðun sem og samstarf innri markaða því þessi lokun hafi ekki áhrif á vöruflutninga til og frá landinu. Hún segir að áhrifin á ferðaþjónustu verði takmörkuð næstu vikurnar. Já, það getur auðvitað haft tölver áhrif á einhver fyrirtæki en á ferðamenn sem slíka þá eru auðvitað mörgum ferðamönnum og ferðum sjálf hætt vegna veirunar fram til þessa. En við höfum auðvitað áskil okkur þann rétt að endurskoða þessa ákvörðun og hún tekin núna fyrst til 17. apríl og við höfum undirstrikað okkar sérstöðu af því að við erum jú eiga, eigum mikið undir ferðaþjónustu og bara flugsamgöngum yfir höfuð. Ríkisstjórnin hefur boðað til blaðamannafundar klukkan 1 á morgun þar sem verður kynntur hins og kallaði stóri pakki ríkisstjórnarinnar. Það pakki númer 2. Það búist við að þar verði mikil innspýting inn í íslenskt efnahagslíf og ýmsar aðgerðir stórar og smáar sem gagnast launþegum og atvinnulífinu. En við munum að sjálfsögðu flytja fréttir af því á morgun. Takk fyrir þetta, Sigríður Dögg á Alþingi. Á þremur dögum hafa 203 greinst með koronaveiru smit hérlendis. Það eru fleiri tilfelli en voru greind á tveimur vikum þar á undan. Til greina kemur að herða aðgerðir, til dæmis með því að takmarka enn frekar hversu margir mega koma saman. Alls hafa greinst 409 koronaveiru smit hérlendis og fjölgaði þeim 79 milli daga. 6 liggja veikir á Landspítala, þar af einn á gjörgæslu. 4 sem hafa þurft að leggjast inn hafa verið útskrifaðir. 22 smituðum batnað. Ríflega 4.000 manns eru í sóttkví. Sóttkvíin mjög mikilvæg vegna þess að 50% af þeim einstaklingum sem eru að greinast hafa verið í sóttkví og þessir einstaklingar hefðu annars geta verið að smita aðra. Vegna yfirvofandi skorts á pinnum til sýnatöku hafa skilyrði fyrir greiningu verið hert.
Eftir sem áður verða prófaðir þeir sem hafa átt náið samneiti við smitað fólk eða að koma frá áhættusvæðum. Ekki hægt að taka sýni úr öllum sem eru með einkenni ef þeir falla ekki undir þennan hóp. Þá ganga heilbrigðisstarfsmenn fyrir. Greindum smitum hefur fjölgað mikið síðustu þrjá daga. Nú gert ráð fyrir að smitaðir verði á bilinu 600 til 1200. Það gert ráð fyrir að 60 muni þurfa innlögn á spítala en allt að 200 samkvæmt svarsýnustu spá og að þá getur verið samtals innilíkjandi miðjan apríl, 40 svona í besta falli en allt upp í 120 sjúklingar í einu. Þá spáðað á bilinu 11 til 50 þurfa að leggjast inn á gjörgæsludeild. Til greina kemur að herða aðgerðir almannavarna ef verstu spár ganga eftir. Þá hefur verið að skoða til dæmis það að lækka þröskuldi sem við höfum að tala 100 manns í dag, lækka hann talsvert, við höfum að tala frekari lokanir á starfsemi og annað slíkt sem er í skoðun og hérna við munum kynna bara einhvern tímann á næstu dögum en það ekki þannig að við séum að fara að bregðast við í kvöld eða morgun eitthvað með því. Við erum ekki nema bara á 5. degi í þessu samkomubanni og við erum strax að sjá fleiri dæmi það að menn séu eitthvað að slaka á því sem að menn voru mjög öflugir með á mánudaginn og það er áhyggjuefni. Landspítali fékk gefins 15 öndunarvélar í dag, gefandinn kýs nafnleynd. En sem komið hefur engin COVID-sjúklingur þurft öndunarvél. Á sama tíma og yfirvöld í Wuhanborg í Kína greina frá því að engin ný tilfelli COVID-19 hafi verið tilkynnt í borginni 2 daga í röð, fjölgar tilfellum hratt á Ítalíu. Sömu sögu að segja Spáni, þar fór fjöldi látina yfir 1000 í dag og stjórnvöld hafa ákveðið að loka öllum hótelum í landinu. Götur Madrid, höfuðborgar Spánar, eru nánast auðar utan hvað sjúkrabílar óku í dag smituðu fólki frá yfirfullum sjúkrahúsum á nokkur hótel sem notuð eru sem sjúkraskýli. Spænsk stjórnvöld hafa fyrirskipað að öllum hótelum landsins skuli lokað frá og með næsta föstudegi. Fjöldi látina á Spáni fór í dag yfir 1000 en alls hafa rúmlega 20.000 manns smitast í landinu. Rúmlega þriðjungur allra smitara í Madrid og 60% þeirra sem hafa látist bjuggu í höfuðborginni. Samkvæmt dekstu spám gætu alltaf 80% íbúa Madrid smitast af veirunni. Vienen los días peores, esos días en que enfrentamos un crecimiento de casos. Helmingi fleiri hafa smitast á Ítalíu, rúmlega 40.000. Og þar hafa tæplega 3.500 týnt lífi sem eru fleiri en látist hafa í Kína. Í Bergamo ástandið verst, þar streymir smitað fólk bókstaflega inn á sjúkrahúsin. I never felt so stressed in my life. Mannlíf í borgum mið- og suður-Evrópu ætti á þessum árstíma að vera í miklum vorblóma. En þessi stað líkjast borgir og strendur nánast draugabæjum, eins og þessar myndir frá Nice og París í Frakklandi bera með sér. Og á sama tíma og tilfellum fjölgar í Suður-Evrópu tilkynntu stjórnvöldu í Wuhan í Kína, þar sem veirunar varð fyrst vart, að engin ný tilfelli hefðu komið upp á síðustu tveimur dögum. Íbúum borgarinnar létt eftir langa innilokun. Það er meiri vinna að kenna í fjarkennslu og mæting nemenda er í við betri, segir skólameistari Borgarholtsskóla. Kennsla í framhaldsskólum er með breyttu sniði þessa dagana vegna samkomubanns. Þótt matsalurinn og gangarnir í Borgarholtsskóla séu gal tómir nú þegar samkomubann er í landinu, þá fer skólastarf fram af fullum krafti, en með öðrum hætti. Heyrðu, næst það Tómas með krúnu sín sem við ætlum að kíkja á. Þetta er kennslustund í áfanga í kvikmyndagerð og þar fer allt fram í gegnum netið. Hvernig fer kennslan fram? Já, hún fer þannig fram að við erum hér með myndstjórn og erum að senda út á Facebook-rás núna. En nemendur fengu það verkefni núna í vikunni að búa til lítil innslög eða litla frétt ástandið í þessu samkomu og skólabanni. Hvernig gekk útsendingin frá ykkur séð? Mér finnst þetta bara ganga allt í lagi, sko. Það er full kennsla í skólanum og full virkni, bara mikið að vera, en það vantar hennar félagslega þátt að nemendurnir séu hér. Hér eru bergmálar bara hjá okkur og tómi gangar því miður, svolítið skrítið fyrir okkur
sem erum hérna á staðnum. En ég heyri þá kollegum mínu líka, skólameisturum, að það eru allir bara leggjast á eitt að láta þetta ganga upp og það virðist bara að vera að gera það. Það er mikið annríki hjá Evu Leplat frönskukennara en það kennir hún fjölda nemenda samkvæmt stundaskrá en nú alfarið í gegnum netið. Bonjour, bonjour og þetta segir og þetta svara nemendur. Ég er með 23 nemendur sem svara stanslaus og ég þarf að svara og tilbaka. Ársæll segir mætingu nemenda betri en það sé meira álag á kennara. Miklu meiri vinna og svo þarf fyrir utan að þá eru kennara margir hverjir með börni sín heima því að grunnskólarnir eru lokaðir og þeir eru leið að stjórna 25 manna hópi einhver staðar í starfræði eða bílingreinum eða einhverju slíku. Útgöngubann hefur verið sett á í Kaliforníu. 40 miljónir íbúa ríkisins mega einungis yfirgefa heimil sín til að sinna nauðsynlegum erindum. That directive goes into force and effect this evening, and we were confident, we are confident, that the people of the state of California will abide by it. Kalifornía er fyrsta ríki Bandaríkjanna sem setur á útgöngubann, en ríkisstjórinn hefur varað við því að rúmlega helmingur íbúa ríkisins, alltaf 25 milljónir manna, gæti smitast af COVID-19 verunni á næstu 8 vikum. Kennslu á öllum skólastigum hefur aflýst í mörgum ríkjum Bandaríkjanna og samkomubann hefur mjög víða verið sett á. Tugþúsundir Bandaríkjamanna hafa misst vinnuna á síðustu dögum og óttast er að þúsundir fyrirtækja verði gjaldþrota. Í ljósi þessa hefur Bandaríkjaþing samþykkt neyðarpakka til að koma til móts við þrengingar fyrirtækja og einstaklinga. Andvirði efnahagsaðgerðana er metið á meira en 1,000 milljarða Bandaríkjadala og felur í sér lán til fyrirtækja, greiðslufrest á afborgunum og sköttum og alltaf 1200 dala greiðslu til einstaklinga. Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur sett gagnrýni innanlands sem utan fyrir að hafa brugðist seint og illa við COVID-19 faraldrinum og fyrir að senda röng og misvísandi skilaboð til landa sinna. Síðast í gær þegar hann gaf í skyn að lyf sem væri notað við malaríu og liðagigt yrði fljótlega fáanlegt gegn lyfseðli og að það væri gagnlegt í baráttunni við COVID-19. And I think it's going to be very exciting. I think it could be a game changer. Framkvæmdastjóri matvæla og lyfjastofnunar Bandaríkjanna dró hið snarasta úr ummælum Trumps og sagði að engar tilraunir væru hafnar með þetta lyf. And I think there are millions and tens of millions of Americans who don't understand what you are doing right now. And you are watching and waiting and missing every chance to be bold and to act to protect our nation. Þá ætlum við yfir í allt annað. Björgunarsveit á Dalvík fékk heldur óvenjulegt útkall í gær þegar bjarga þurfti hnúfubak úr neti í utanverðum Eyjafirði. Hvalurinn var fastur í grásleppunneti sem hafði verið lagt undan ströndinni skammt norðan Dalvíkur. Það var áhöfn hvalaskoðunarbáts frá Arctic Sea Tours á Dalvík sem varð hvalsins vör og kallaði eftir aðstoð. Meðan verið var að skýra netið utan af hvalnum var hann sallarólegur og sögðu þeir sem að björguninni stóðu einhver líkara en að hvalurinn hefði leitað eftir aðstoð. Svo rólegur var hann og samstarfsfús. Eftir 2 tíma björgunar aðgerðir synti hnúfubakurinn frjálsferða sinna og virtist ekki hafa orðið meint af. Sendibúnaður hefur nú verið settur á 20 hreindýr á svæðinu frá Breiðamerkursandi, norður undir Langanes. Búnaðurinn sendir rafrænar upplýsingar oft á dag sem auðveldar mjög vöktun hreindýrastofnsins. Við erum á Vopnafjarðarheiði og erindið hingað er að merkja hreindýr fyrir náttúrustofu Austurlands eða réttara sagt að hengja sendibúnað hálsinn á dýrunum. Og það er ekki létt verk að fanga hreindýr. Þau hlaupa hratt og reyna auðvitað að forða sér, enda frelsinu vön. Við keyrum upp á snjóslöðum, notum netabysu náttúrustofan á og það þarf að vera dálítið snjór svo við náum að eftir að þau hlaupa dálítið hratt, við þurfum að geta eltu uppi, komist í gott færi, 4-5 metra færi og skjótum yfir í neti. Ívar segir mikilvægt að hafa snörhandtök svo dýrunum verði ekki meint af þessum aðgerðum og þau fá kraga hálsinn sem þau ganga með næstu mánuði. Það er rúmur áratugur frá því fyrsti sendirinn var settur á hreindýr á Austurlandi og í dag eru 20 dýr með sendibúnað á öllum veiðisvæðum nema einu. Hér áður fyrir að þá fórum við og töldum þau nokkra daga á ári, fljúgandi eða akkantum hreindýrahagana. En núna með þessum tækjum að þá getum við fengið upplýsingar dýrin á hverjum degi.
Náttúrustofu Austurlands hefur ýmsum skyldum að gegna varandi vöktun hreindýrastofnsins. Og með þessari tækni og rafrænum upplýsingum oft á sólarhring segir Skarphéðinn hægt að fylgjast náu með dýrunum, dreifingu þeirra á ástandi, fæðuöflun, burði og svo framvegis. Og sendarnir verði sífellt ódýrari og þeim hefur fjölgað mikið á stuttum tíma. Þannig að það má segja að þetta sé algjör bylting í vöktun dýrana og við lítum á að þetta sé grunn þáttur hluti að grunn vöktun og muni verða það í framtíðinni. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Á morgun gengur í suðvestanátt með slyddu éljum eða éljum á sunnan og vestanverðu landinu. Allhvöss sunnanátt austanlands fram eftir degi en hægari vindur þar síðdegis og víða bjartviðri norðaustan til. Hiti og undir frostmarki. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Þungar áhyggjur eru innan íþróttahreyfingarinnar vegna áhrifa COVID-19 faraldursins á fjárhag íþróttafélaga sem gæti haft gífurleg áhrif á félögin. KA og Þróttur Neskaupstað eru deildarmeistarar í efstu deildum kvenna og karla í blaki eftir að deildinni var aflýst í dag. Mörg íþróttafélög hafa brugðist við samkomubanni með því að senda börnum heimaæfingar. Við kíktum á bræðurna Björgvin Mána og Leo Rapp sem æfa karate. Og það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Alþingi samþykkti í dag að greiða alltaf 75% af launum starfsfólksfyrirtækja sem lenda í vanda vegna útbreiðslu koronuverunar. Veiran setti svip sinn á atkvæðagreiðslu á þingi. Yfir 400 smit hafa verið greint hérlendis, skilyrði fyrir greiningu hafa verið hert vegna yfirvofandi skorts á sýnatökupinnum. Landspítali fékk gefinns 15 öndunarvélar í dag og fær 5 til viðbótar í næstu viku. Smituðum fjölgar hratt á Spáni og yfir 1000 hafa látist. Öllum hótelum landsins verður lokað. Ekkert smit hefur greinst í Wuhan í Kína í 2 daga og í Kaliforníu hefur verið sett á útgöngubann. Skólastarf í framhaldsskólum fer nú að stærstum hluta fram í gegnum netið. Það leggjast allir á eitt til að láta þetta ganga upp, segir skólameistari Borgarholtsskóla. Í fréttatímanum fylgdumst við líka með því þegar sendibúnaður var festur á hreindýr austur á Vopnafjarðarheiði. 20 hreindýr hlaupa nú Austurland með rafrænan búnað hálsinn. Og þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ru.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.